Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe weather bulletin for southern Alberta at 12:25 a.m. Mountain Standard Time, Saturday, December 19th, 2020. A wind warning is issued for Brooks, Strathmore, Vulcan. A wind warning is continued for Kananaskis, Canmore. Environnement Canada a mis à jour un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le sud de l'Alberta à 21h32, heure normale des Rocheuses, le vendredi 18 décembre 2020. Un avertissement de vent est maintenu pour Kananaskis, Canmore. Environment